Хӗллехи кунсенче ачасем те, аслисем те вӑхӑта хаваслӑ ирттерес тӗллевпе час-часах сӑрт-ту, ҫырма хӗрринчи тӑвайккине васкаҫҫӗ. Тюбинг текен ҫунашкапа ярӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Анчах ҫӑмӑлттайлӑха пула хаваслӑх инкекпе вӗҫленме пултарать. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшне 470 яхӑн ҫын лекнӗ. Вӗрсе хӑпартнӑ яка тӗплӗ пӳремеч ватрушкӑпа тӑвайккинчен ярӑнма ҫав тери хаваслӑ. Ӗлӗкхилле ҫатӑркапа е ҫунашкапа халӗ никам та ярӑнасшӑн мар. Пурне те хӑйӗн ытамне экстрим илӗртет. Ҫавӑнпах юлашки вӑхӑтра пиртен чылайӑшӗ шӑпах тюбинг текен хатӗре суйласа илет. Ту ҫинчен ярӑнмалли ытти хатӗрсемпе танлаштарсан вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхпа палӑрать. Вӑтамран сехетре 50-70 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа шуса анма тата хӑй йӗри-тавра ҫаврӑнма пултарать. Ахальтен мар ӑна тормозсӑр ӗҫлеме пӑрахнӑ машинӑпа танлаштараҫҫӗ. Вӑл ярӑнмалли хатӗрсен хушшинче суранланассипе пӗрремӗш вырӑнта тӑрать иккен. Ҫак тӗслӗхе канмалли кунсемпе уявсем вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ инкексем ҫирӗплетеҫҫӗ. Акӑ кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ 16 ача йывӑр суран илнӗ. Сӑртсенчен ярӑнма тухрӑмӑр субботу. И вот ватрушка чалӑшса кайса, ватрушкӑпа ярӑнтӑмӑр, чалӑшса кайса юпа патнелле пырса ҫапӑнчӗ ача. Пуҫӗпе пырса ҫапӑнчӗ те сотрясение. Галинӑн ывӑлӗ пек шар курнӑ ачасен шучӗ чылай. Ултӑ ҫулхи Женя Анисимов акӑ пиччӗшӗпе пӗрле поселок ҫывӑхӗнчи сӑртран ярӑннӑ. Ытла хӑвӑрт шуса аннӑран вӗсем тимӗр юпа ҫумне пырса ҫапӑнса суран илнӗ. Шел пулин те, ачасенчен нумайӑшӗ шӑпах ярӑнма ирӗк паман вырӑнсенче суран илнӗ. Шӑпӑрлансене урама ҫунашкапа ярӑнма хӑй тӗллӗн кӑларса яма юраманнине кашни ашшӗ-амӑшӗн пӗлмелле. Ярӑннӑ вӑхӑтра вара хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки те манмалла мар. Ватрушкӑпа ярӑнма сӗвекрех 20 градусран пысӑк мар тӑвайкки суйламалла. Ту вӗҫӗнче чарӑнмалли тӳрем пулмалла. Ярӑнмалли вырӑн машинӑсем ҫӳрекен ҫул ҫине тухмалла мар. Ярӑнса анас умӗн ҫула тӗрӗслемелле. Савӑнӑҫлӑ кану вӑхӑчӗ инкек-синкекпе ан вӗҫлентӗр тесен медицина ӗҫченӗсем ярӑнмалли тӑвайкки вырӑнӗсене маларах суйласа палӑртса хума сӗнеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Шупашкарта хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса Амазони, Андриян Николаев паркӗсенче, ҫавӑн пекех Лакри вӑрманӗпе управҫӑ анне монуменчӗ ҫывӑхӗнчи сӑртран ярӑнма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдана Дойникова, Валерий Жуков.